Joto no phoing kaham. Akhe tini yo pho uchih chung khorang yam rao ni deing khe tini chung Isor ni kautma tini phoing yo pho chung uchih chung khnalai phi nai. Miya wo chung khnamo ni mchong no no tini yo chung uchih chung khnalai phi nai. Are mi tini yo chung joto srahha ni bsing yo pho tini Isor ni kautma no chung somoi ri ye chung khnalai nai ni baoh panda wo joto no palma saing ou. Khe tini yo chung Isor ni kautma chung khnanaima khe Yarung bsong 34, mtang 1 mansing yo tang 24 pai ri ye tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Tang 24, 25, akhe 26. Bo no se tini yo chung khnalai na. Kaumkhrouh wo soi yagmo khebu Koin bai Hebol. Abo ni khe Adam bihih bai pal tonglai ha, akhe bihih saohkplung ong ye bsa Koin no bá ha. Abo ni khe bung sa ha, Ang Kchusoyang ni nangkhruhmo bai brouh keha le mai ha, hing ye. Abo ni khe bung Hebol no báphi ha. Hebol khe bera mruh chánaiha, akhe Koin khebu kheto chuai chánaiha. Abo ni tong khe, Koin bung kheto chuaimo ni bthai no mungdali khe ye Kchusoyang ni thing bau ni tuibi ha. Hebol khe bini bera bthu ni bera bsa sakra rao thaih ye abo rao ni mpham rao no tuibi ha. Are ong khe, Kchusoyang Hebol no akhe bini mungdali rimo no khakchang ye yachaoh ha. Himba Koin no khe, akhe bini mungdali rimo no khe bung yachaoh ya. Are ong mi, Koin bari khe gingsa yag ha, akhe bini muhkhang soi ongkhlai thanng ha. Kchusoyang Koin no hing ha, Tma ong mi nung ging ongphi, akhe nini muhkhang tma ni soi ongkhlai ye thanngphi? Nung kaham khe tang kheba nung no yachaoh yag ya de ong no? Himba nung kaham khe tang ya ong khe, pap le doka lama wo se chomsao ye tong ou. Abo le nung no se mai ni mchu tong ou, himba nung se abo no le mchem yag nai. Abo ni khe Koin bini mphaiyong Hebol no hing ha, Phai di, phathar kheto wo thannglaigra na. Abo ni khe kheto wo thannglai phuh wo khe Koin bahcha ye mphaiyong no búthaih khui ha. Abo ni khe Kchusoyang Koin no hing ha, Mphaiyong Hebol le bro wo tong? Bung sakhlai ha, Ang si ya, angba ang phaiyong no mruhnaiha de? Are ong khe Kchusoyang sa ha, Nung tma ong mi nphaiyong ni thui ksaihmo se ha wo tong ye ang no se kahsa ye tong ha? Akhe taoh le nphaiyong ni mthui no yachaoh la ni khuanaima ha se nung no yak kplehri ye batisma yagmo wo kláiri ha. Nung abo ha wo chuai phuh, nini panda wo bthai tre thai ya khe abo ni phaing kroi kha ong nai ha. Nungbu purthimbi yo nouh kroiha, lelaohnaiha ong nai sei. Koin Kchusoyang no sasa ha, Aini sasti le ang yachaohmaimo ni bara se ong ha lei. Nai di, tini ni ching yo se nung le ang no kheto ni ruhkhlai hoih ha lei, akhe nini muhkhang nuh ya ong nai ha lei. Akhe ang le nouh kroiha akhe purthimbi yo lelaohnaiha se ong nai ha lei. Akhe ang no le je nuhnai le búthaih nai sei. Are ong khe, Kchusoyang bung no sa ha, Are le ongmai ya, keha suh se Koin no mthoi khe, bini sahka wo pola sning komphu su yag nai ong nai. Akhe Kchusoyang Koin ni kpal wo mara ri ha, are ya khe bung no nuhnai le bung no mthoi wanou hing ye. Abo ni khe Koyin Kchusoyang ni thing ni knoih ye thanng ha, akhe Eden ni salka bai tongnaima Nod ni ha wo tong ye ha. Koyin ni achaikhlaimo bsa rao. Koyin bihih bai pal tong ha, akhe bihih saohkplung ong ye Enok no bá ha. Akhe bung doli khongha tuisa ha, abo no khe bini bsala ni mmung ruh ye Enok hing ye mmung ri ha. Enok ni thing yo khe achai ha Irad, Irad khe Mehujael no bsa mai ha, Mehujael khe bsa mai ha Methusela, Methusela khe maiphi ha Lamek, Lamek khe hih knoi la ou, keha ni mmung khebu Ada, tre keha ni mmung khebu Zila. Ada khe Jabal no bá ha, bo bung khe tangbu tangnai rao ni akhe muima ri ye chánai rao ni mpha houhgra. Akhe bini mphaiyong ni mmung khe Jubal, bung khebu dubajna bai ksumu tuinai rao ni mpha houhgra. Akhe Zila ni bhouh wo khe Tubal Koyin achai ha. Bung khe pitor bai sor ni dal dal atiyar khe ou. Bini bahanao ni mmung khebu Nama. Abo ni khe Lamek bihih knoi Ada bai Zila no hing ha, Ada bai Zila, aini kau no khna di, are nrao Lamek ni bihih rao, ang Lamek kau samo no khnagra di. Ang le keha chrai bajaha no búthaih khui ha. Bung ang no busa mi, Koyin ne se polasning kongphu su yag nai ong khe, Lamek ni le pola 30 pola 70 kongphu su yag nai sei. Set bai Enok. Abo ni khe Adam bihih bai uchih pal tong khe, bihih sachla keha bá ha, akhe bini mmung no Set hing ye pha ha. Tma hing ong mi, Isor Koyin búthaih khuimo Hebol ni bislái yo ri mi hing ye. Akhe Set ni thing yo pho sachla keha achaiphai ha, bung bini mmung no khe Enok hing ye pha ha. Abo ni khe brouh rao Kchusoyang ni mmung no reing ni raisalai ha. Ong khe tini phuaing yo le chung Isor ni kautma chung khnalaimo bosuh no ong nai. Tini chung khna ha, brouh rao mphuh ni ching yo Isor no reing ni raisa, Enok ni ching yo se raisa ou hing ye sa ou. Akhe tini ro chung tre mai ou, Koyin bai Hebol tini brao Isor no sbo le mkha rikhouh ye tini yo bini joto suh tongmo no ri ye kha kaham bai khe ri, abo ni kautma rao pho tini yo chung khnalai ha. Are mi chung bo Isor ni kautma the the ni chung bo tini aidambi kyomo khnamo joto chung Isor ni kauthai bai khe chini bsaoh mang rangma phola no tini yo Isor ni kau yaphaih ye tini Isor no chung asa ye bini lamo chung hingmai nai bo Isor ni kautma. The thainoi tini phuaing yo khnalaimo ni bsing deing yo pho Isor chung joto ni sahka bai akhe tini beingtai biaram mai ye tongnai joto chini takhu mkhu rao bo panda pho tini Isor srabo ri ni ongthou, akhe tini le ro no pai nai. Buskang wo tre Isor ni kautma chung tui ye chung malai phi nai, are mi joto no Isor srabo ri ni ongthou. Amen.